magparero. Tamalingaw talaga di. Grabe talagang alingaw. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Bukas na kayo dadi. Nakabukas na kayo gabusan mga radyo ngunyan. Salbatan ng alingahot ngunyan na aga. Grabe. Di magparahirero tabi. Garo grabe talagang alingahot in the morning. Dapat palang kayo ni mag-ibog kitang programa Alingahot in the morning. Good morning, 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 good morning. Henry Maceda po ang lalaking hindi inuumaga, suspendido. Mga tugang and face-to-face classes ngunyan sa bilog na probinsya Canalbay. Susog mga tugang sa direktiba ni Gobernador Edsel Grex Lagman. Suspendido na at tabi ang klase, ngunyan tabi nga daw. Kaya ano yan? Sabay mga birthday ngunyan, haberday, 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 haberday. Grabe, tabi ang satuya na mga birthday celebrants ngayon. Ngunyan po na pet sa 22 Canabril. Bata sa pet sa 27 baga, ma-opening mga tugang kan, di ba? Sa pet sa 27, ano po ka yan, tapit sa 27, opening Kampalarong Bicol. Pit sa 27, pabukas mga tugang Kampalarong Bicol 2024. Digdi po sa siyudad ni Legazpi. Kaya, pero ang init baga kahit nga ni baga palarong pambansa talagang grabe man na init ano. Anyway, mga sporting events dahil man tabi yan mga tugang pagsususpending o da sa iba pang mga aktibidades. Alright, bueno. Ay bata birthday ngon yan Madam Wilhelmina Lanuzo ng Aerobel Subdivision Cruzada, Legazpi City from MMC. Happy birthday po Madam Dr. Mirna Lanuzo. Si Madam Wilhelmina Palan, si Madam Mirna Palan, midbid ko lang siya, Madam Mirna. Pero ang full name niya Palan, Wilhelmina. Grabe, okay. Morning, naka-aircon ka na, nainitan ka pa. Grabe man. Ay, di man po kami nag-aircon. So, totoo lang. Kami pong pamilya, di po kami nag-aircon. Di po kami nagagamit kay aircon. Puro kami electric fan tabi. Di po kami nagdako, nagtod sa aircon. Kaya mas kanong ini, nakabukasan ang mga bintana tabi. Igwa kami ki sarong unit kang aircon pang display. Di man po kami nag-aircon. Di po kami nag-aircon tabi. Tanganing pagluwas mong pagkaaga, ang paano kaya pag nag-aircon ako kami, kami buda lalo si Mrs. Sige tabi ang sipon lugod. Ang aircon baga pa kaya dry air, diba? Dry air yan. Pagluwas mo, mainit ang panahon o mala, iyo yan abutan. Sipon ka manggiraray. Kaya bako po kami tuod mag-aircon. Maski nga ni pag nagta-travel kami, lalo pag mga malipot na lugar, ang aircon, yan, pipaluway-luway sila. Tabako tuod tabi na mag-aircon. Iya po. Kaya na-feel. Ngunya na, kasubagi lang ito ako sa sala. Nagbugta ka kaming kama sa sala, mga tugang para mas mapurupers ko lamang. Di ba? Kaya, yung nagtitext sa tuya, naka-aircon ka ngayon, nainitan ka pa, di po kami nag-aircon sa totoo lang. Di po kami nagagamit ki air conditioning units. Apera kan, gusto mo magtipid, mas eversin, tabi, sa aircon, sa bayaran sa kuryente, talagang nakakabintay pag ka nag-aircon, tampag bill kang aleko, medyo baba. Yan. Alright, sige po. Good morning na Pilipinas. Welcome sa programang Morning Hirit sa DCGD. Okay? O sa may mga birthday ngunyan, happy birthday. Bueno, aramon ta mga tugangan, buwan naman ng report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Alarmario sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Good morning paring Al, kamin paring Al, good morning.
Hello, pre. Background. Yan, Okay, yan. Okay naman eh. Okay na. Good morning. Tas-tasan daw tabi, Jing. Yan, sige, Jing. Dagos naman ngunyan. Ang Okay. imbitasyon kan simbahan digdi sa Diocese of Legazpi para sa Grand Marian Procession sa Mayo 1 para sa Magayon Festival. Sa mga anunsyo, sa mga misa, in Ganyaran Gabos na sumabay sa Grand Maritime Procession makisumaro sa agigibuhon na Maritime Procession o kaya Marian Procession I should say, alis sa barangay Dapdap sa Sawangan Park pasiring sa Albay Cathedral. Napapanginutan ini ni mahal na ina Nuestra Señora de Salvacion ali pa sa Uruan TV asin sasabayan man ini kan mga imahen ni ina ali pa sa iba-ibang lugar bako sa nadigdi sa Albay kundi may hali pa sa luwas kan Albay asin imbitado man ang mga imahen ni ina sa iba-ibang parokya digdi sa Albay. Parte sa nayan kan mga highlights kan Magayon Festival, religious activities na gustong tawanin doon para sa selebrasyon ngunyan kan Magayon Festival 2024. Alas 4 nin hapon ang procession halis dyan sa Sawangan Park, Kandapdap, kasiri sa Katedral, sa Mayo 1 yan. Oho. Yan pa rin, bongkaras kan informasyon. Digdi sa Nuwas, Alarmario, DCTV. Thank you, Paringal, sa mga report. Hali po dyan sa luwas, ha? Alright, sige po. Next. Tabi, Alright, sige po. Good morning, Tabi, sa mga taga... Uy, good morning daw sa mga taga Banwang Daraga. Ha? Mga taga Daraga Albay. Good morning, Tabi, sa Saindo Gabos, ha? Mga taga Public Market kan Daraga. Onit po, so high temperature and heat index. Apsi mo advisory number 5. Ngunyan, kaso linwasin ni kasuhapon na 5 p.m. Sabi ni Governor Grex Lagman, gusto niya tabing suspenderon mga tugang ang klase. Sabi ka na sa tuya na gobernador, the confluence of the continuing El Nino phenomenon and a current dry season has resulted in persistent high heat index and rising temperatures, particularly from 10 a.m. to 2 p.m. Said weather condition can result to heat-related illnesses and medical emergencies, especially in a poorly ventilated environments. In the interest of proactively securing the health of Albayanos and in the interests of public safety in Albay, PDRMC hereby issues this advisory as follows. Ayan, ha? Para po ini. Pero ang iba kaning ano ba din kay aram na ni ba ini ka di ba eh. Gusto lang niya to na i-reiterate mo niya na pagkaaga. Takasuo hapon pa ilinuwas kaya sa mga school administrators yan araram naman ini pati mga tugang sa tuya tabi ng mga teachers. In-person classes of all levels including graduate school, both private and public are suspended until lifted. Yan, ha? Kasarabay so klase tabi sa mga sa graduate school, sa mga nagmamasteral, nagdodoktoral. Yan, ha? Number 2, school heads are advised to implement alternative learning modalities for primary and secondary and online classes for tertiary and postgraduate school. Yan. The public is advised to minimize and or avoid any unnecessary outdoor activities
due to the above mentioned environmental condition. Yan, ha? All CDRRMC or MDRMO must ensure availability of medical teams and ambulance to respond to heat-related contingencies and emergencies. Yan. So ordered. Attorney Edsel Grico Lagman, Governor and PDRMC Chair. Yan, ha? Ayan, sabi. Ana ramang ko mga tugang na nagpaluwas man ki memorandum kay ang Bicol University. Bicol University, mga tugang nagpaluwas man ki order si Baby Boy Benjamin Nebres the second. The third, SUC President. Yan, ha? Kaya tabi, ano yan, sa Bicol University ngunyan, mga tugang, pwede siyang magpagkondukta tabi kang pigaapod na asynchronous or synchronous. Yan, ha? In adherence to PDRMC APSIMO Advisory number 5 with subject high temperature and heat index, the office ngayang ini authorizes the conduct of online classes asynchronous or synchronous to be agreed by the faculty members and the students in all levels in all colleges or units of Bicol University. Yan. Exempted except for the College of Medicine and the College of Law on April 22. So, College of Law, budak College of Medicine, may laog. Faculty members may opt to conduct their online classes on-site or off-site. Those faculty members who opt to conduct the online classes on-site shall no longer submit accomplishment report to be attached on their daily time record DTR, while those who opt to conduct the online classes off-site shall submit the said report. Yan. Off-site and on-site. Yan. Iyan kayang pig-upod na synchronous, mga tugang. Iyan sa pigasabi na, so ito bagang may mga ano pod ka yan, so mga Google, naka-Zoom, yan na. Iyan kayang pig-upod na Google. Kaya ito baga kan sa pandemic baga, nauso baga sa Zoom, di ba? So Google Classroom, yan. Di ba? O yan tabi, yan ang mga kungunyan, yan tabi ang mga requirements tabi, yan tabi sa Bicol. Pero sa ibang school sigurado masurunod tabi yan mga tugang sa naging direktiba kan sa tuya tabing gobernador. Alright, o sige. Yun na tabi yan, mga tugang ang kwan. Pero sa 27 bagadi, opening kan palarong Bicol. Digdi po, mga tugang sa Gaspi City. Ma-interview man kita kaini sa kwan, sa school division, city division. Mga tugang para ramon tatabi ang mga ano yan, ha? Ang mga aktibidades tabi, ano, para dyan tabi sa palarong Bicol 2022 o 2024. Alright? Para mo tanawan mga buwan manong report, hali po dyan sa luwas, nasa linya, mga tugang sa tuya, tabi na Chief Reporter Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, pasok. Yes, VP, maray na aga sa mga parantabay, probiran sa tuyang mayor na Bareta. Good morning muna kay Sir Rodi Noida. Relative ni Mr. Benji Noida, amigo ta magadigdi budget officer na iimbitaran man kita kaswapon ta BBP na maghilingkan na bubuksan na magayunon na resort sa mga maabot na law. Sabay si Mayor Kaloy Baldo kaswapon. Yes. Digdi sa barangay Bariw kan Kamalig. Additional ini natural na
asset kan kamalig sa mga maabot na laut na natural, Yes. sa mga turista, sa mga mapasiring digdi sa kamalig, Mhm. iguanin additional na site o tourism site konsiderado Oho. na mahihiling digdi sa Banwaan kan kamalig. Tama. Mapakayunan o kung ano pa. Magayunon tabi, bibi? Yes, the best Aha. ano. Mhm. Salamat tabi kay Sir Dulpo Noida and kay Sir Benji Noida ta. Aha. Inibaman kita duman sa lugar. Pero ongoing pa ang patrabaho. Mhm. Dahil pa man nagbubukas Mhm. tabi bipiso sa resort. Yes. Good morning Okay. and thank you so much. Very good. Good luck ha. Sharing man kay Mabuhay. Mayor Kaloy Baldo. Di Yan, wala trust- bang kita pwedeng pagkurok-karigusan. Ade, Oo. sa maabot na mga aldaw. Pagkatapos puro hangout baga iguanin mga buludig mga pagkaon pinistuan kaming pagkaon sa mga native The best, ade. kanding may Oho. may kuan Mm. pa na mahiwas sununonon. Nanggad. Oho. May mga sira. Oho. Okay. Urban wheat kasana. Yan. Mhm. Fresco. Oho. Oho. Okay. Mientras tanto, BP, sa mga dagdag niya tong istorya, tatawanan rekonosir, ngunyan dyan sa Kapitolyo, sa after flag ceremony, Mm. imbitado ang top 10 sa 2024 Physician Licensure Examination, kung saan ang Pride kan Albayanos, native taga Barangay Baligang, Oho. Ay, balikan ito. Pala. Oo. Okay. si Dr. Alisa Yem Luma Arcilia, Mhm. para natural tawanin pagrekonosir kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Gobernador Attorney Greg sa Lagman. Hindi ko sa naarap kon sa regular na session baka imbitaran man nini. Oho. And bilang produkto kan Bicol University nagpahiling abilidad laog ini sa top 10 sa nasabing licensure examination ngunya na taon ta BBB. Oho. 86.36% ang passing rate kaini o kan biyo kung kaya sa lindong kan lokal na gobyerno kan Albay tatawan ininbitaran ini para sa rekonosimiento, sin apresiasyon, komendasyon manungod sa akomplisimentong ini Aha. na inabot ka na sa kan sarong graduado kan Bicol University sa siring na kurso. Yes. Oho. Kuta na ngunyan kamalig ini ma-attender ki flag ceremony. Mhm. Alagad kaso hapon pinapakuan ini pipaimbitara ni Mayor Kaloy Baldon, may nainot ng commitment o kay invitasyon yung nga ni dyan sa Kapitolyo. Kaya sigon kay Mayor Kaloy Baldon, next Monday na lang ini digdi sa Banwaan kan Kamalig. Okay. Good. Tatawan digdi sa lokal na gobyerno man kan Kamalig na to, nabanggit kan Alcalde Plaque, parte kan pag-apresyar sa komplisemento ni Dr. Alisa Yem Luma Arcilia, dangan igwaman daanin ipipreparar ang lokal na gobyerno nin pinansyal na igagaw-gaw sa masunod na Lunes sa nasabing taga-Kamalig Aha. naghinguwa na makalaog sa top 10 kung saan ang Bicol University natural kasabay sa big congratulate sa maray na kalidad Yes. kan edukasyon. Yes. Tamala laugan sa top 10 nasabing graduado sa Physician Licensure Examination. Okay. Congratulations. Good. Mhm. Congratulations sa bago naman yato na taga-Kamalig na nakapasar sa Physician Licensure Examination, taga-digdiyan tabi sa Kamalig Albay. Okay. Good. Aha. Mhm. Iyan, BP, sa tuyang mga dagdag na informasyon from Kamalig, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Thank you, paring Jim. Thank you, Chief Jimmy Nasalita sa ragdag na report. Hali po dyan sa Luwans, alas 5:35 in morning sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon ta daw mga tugangan, mga headlines, kan mga headlines, tama, mga headlines. Dabang kata sa News Base kan DCGB. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, paring Mar, kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan. Dangerous heat index. Posibleng may rehistro sa 16 na lugar. Ngunyan na aldaw sigun sa pag-asa. Aha. Malacanang, sinugo ang mga ensya di gobyerno at LGUs na suportaran ang National Crime Prevention Program. Mga nakakaulang sa non-tariff imports, ipinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos na haliw na. Ipa-streamline sa Department of Agriculture ang mga direktiba. Ombudsman, ipinag-orden ang pagsangat ng kasong graft sa dating Department of Agriculture Undersecretary as in dating BIFAR National Director. Oh. Balikatan 2024, dahil kinaraman sa pagkatake ka mga Chinese sa West Philippine Sea, sa AFP. Pagdagsa ka mga estudyanteng Chinese sa Cagayan, iimbestigaran ka National Security Council. Oo. Presidente Bongbong Marcos pinalawig sa oras kan pagtrabaho kan infra projects kan gobyerno. 1 million na digital jobs target kan gobyerno sa 2028. Mapadala ng mga tao sa Singapore para magserarom sa training. Aha. PNP may failure of intelligence kaya dahil nadadakop o mahanap si Cubuloy kay Senador Risa Ontiveros. Oh, di nga na si bantag hanggang ngunyan. Oo. Flights na biyaheng Dubai balik na sa normal. Mantang presyo ng gasolina mababa kon magdakol ang electric vehicle sigon sa DOTR executive. Oo. Diplomat sinagad sa mga opisyal kang Boracay na mag-opresyer ni halal food para maging kanya ni mas dakul na turista. Sa aga, sureball na dagdag bawas. Aha. Dagdag sa gasolina, Aha. bawas sa diesel asin kerosene. Nyan. Aha. Abangan po ang details mamaya sa Business News. Yes. Oo. Alright, gabi ka mga headlines niya na pagkaga ito dyan ang PYT Enterprises na napunta na Mr. and Mrs. Raul and Marie Pacalio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo ay PYT niya yan, 24/7 konektado ka mo maski download. From News Base with Kenny, ni po si Mardila. Good morning. Thank you, paring Mar, sa mga headlines kan mga bareta ngunyan na pagkaaga. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yan po mga headlines kan mga bareta in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Totoo lang ang mga detalyes kan mga baretang yan. Kasabay pala niya to sa Technical Department si Chief Ramir Tanay. Ngunyan tabing aldaw na ining mga tugang sa tuyang programang Morning Hirit. Sandali lang. Tapiga po dan tapon pag-asa DOST. Mga tugang sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, ha? So mga birthday greetings tabi, i-text na dyan, ha? Hello, si Radiel. Yes po, good morning. Yes sir, order ka po sa DCGB. Go ahead na po sa latest forecast ngunyan tabing Lunes. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ngayon na Lunes. Nakaka-apekto naman sa Southern Mindanao ang extension o trough kang low pressure area, samantalang ridge o extension man kang high pressure area ang nakakaabot man sa may eastern section kang Northern Luzon. Bigdi man sa Kabikulan, sa maghapon nilalawan pa man ang mainit na panahon, alagad niya pa man ang tsansan in mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldo lalo na sa hapon o sa Banggi. Daraman yan kan mga localized thunderstorms. Maluya sa kudsa moderatong doros na hali sa sirangan na namamatian na may banayad sa kudsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman na agwat kan temperatura sa maghapon poon 23 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:28 din aga, masunod pa sa alas 5:59 din hapon. Alas 10 sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samucho. Sir Ariel, kumusta po sa tuyang heat index ngunyan ta? Nag-suspend baga ki face-to-face classes ang probinsya Kanalbahay? Ang forecast po na heat index sa Legazpi, pwede pong mag-abot sa 43 Ayun. degrees Celsius. Ayun, alang kawan, no? Oh.
Sa ibang parte po kang Albay, di man ang hulugan na pareho sa Legazpi. Iba man ano, tama? Ayo po, di man po para parehas, lalo na sa mga mountainous area, mas mas sa baba ang heat index. Ayan, okay. Salamat, sir. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright, sige po, yan ha. Tod mga tugang tapudan takan si Dr. Cedric Daep ta. Igwasin daki indicators kayan. Na solamente ang Albay, mga tugang anigwa kayan, scientific indicator para po makapagdeklarar mga tugang nin suspension of classes kung mainit ang kamugtakan kang panahon. Alright? Bueno, yan po ang latest natin sa Pag-asa. 43 ha. Grabe yan ha. Kaya pala ngunya na agay sus ko ang alingahot ha. Ang alingahot ha. Good morning, Henry M. Pareho kita. Dahil man kami nag-aircon talaga ta ibahon man. Bako tuod. Iyo baga. Iyo ha. Bueno, report tayo kay iba mga tugang si Jomar Bien. Dubang kita sa Sandalila. Oh, ito. Yun. Basta Morning, Henry M. Kami, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Nag-suruspinder naman kan mga in-person classes ang kadaklan sa mga eskwelahan digdi sa Ciudad Cantabaco sa college. So, Daniel B. Peña Memorial College Foundation nag-anunsar na dahil sindang klaseng ngunyanal daw, pero asynchronous classes will be observed starting April 22 ngunyanal daw. Magalat na sana sa iba pang mga announcement bilang pagsunod din ni BP Henry duman sa ipinalukas na orden kan Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. May connection sa langkaw na temperatura na mamamatayan tangunya na aldaw, ngunya na aldaw, digdi sa probinsya kan Albaya. Puwera kan Daniel B. Peña Memorial College Foundation, ang Amando Cope College nagsuspender naman kan inline classes. Sabi man sa Amando Cope, ay nabaya ito. Magalat na sila nakidirektiba, pero gabos na faculty members, particularly sa senior high school, magkaigwanin online lamang module muna databi, module muna sa Manducope College dahil man sa langkaw na temperatura. So, iba pang mga eskwelahan ta. So, high school, Tabaco National High School, man, halos gabos na tabi, BP Henry, nagpareluwas naman ni nabiso sa mga estudyante na inline classes and daing in-person classes ngunyan and kadaklan is modular and suiba online sa mga kolehiyo. So, yan ang piglalauman na medyo maluwag na naman ang bulos kan trapiko digdi sa Ciudad Cantabaco ngunyan daw dahilan sa nasabing mga pagsuspindir kan in-person na mga klase. Yan BP Henry ang mga barata, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Basta Morning, Henry M. Yes, yo. Thank you. Mientras tanto, 15 bago mag-abot ang alas 6 din morning. Mga tugang sa DCGB, nasa linya po si Joshua Bino. Aramong tanawan ni Bapang Istorya. Joshua, good morning. Come in. Yes, City, good morning. Good morning sa mga paraan tabang. Saragdag niya itong pareta may nagbabalong magpalakop. Hinday dokumentadong baril sa munisipyo kan Daraga Albay. Alagad maray sa naman na daing nakatalusot sa operatiba kan mga autoridad. Kan mga tingalikod na aldaw, arestado sa nasabing munisipyo si alias Andrew. Matapos ang ikinasar na gun bust operation sa Duterte Highway, Barangay Busay, Daraga Albay. Nakumpiskar halos na naunang pito ng suspetsado ang sarong caliber 38 revolver, warang serial number, warang magkakanigong dokumentos,
na pinagbabalo kay ning ipabakal sa poster buyer palancan mga otoridad. Ipigpabakal ini sa kantidad 5,000 pesos. Kumpiskado ang naunang bito ng badil kasabay ang 4 na pidasong mga bala. Kantatpapan ang naunang bito ng suspect. Digdi pa na kumpiskar sa iyang possession. Ining tulong pakete nin pinagtutubod ng shabu na may timbang poco mas o menos 2.5 gramos na may estimate na kantidad 16,300 pesos. Doon kaya ang suspetsado iyo ang nasa kustudiya kan Daraga Municipal Police asin magahampang sa kasong pagbalgar sa unlawful manufacture, importation, sale or disposition of firearms or ammunition or parts thereof, machinery, tool or instrument used or intended to be used in the manufacture of firearms asin pagbalgar man sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 sa paagi kan pagkaka-aresto sa suspect. Siniguro kan Chief of Police kan Daraga PNP, Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. na tanghaling mamantinir ang katrangkiluhan sa Daraga Albay sa nagkapera sa tututukan kan sa hindang puwersa iyo ang pagportar sa populasyon at illegal na droga akin ang pagpugol sa siisay man na mapalakop o mapabakal ng mga dokumentadong badil. Yan, DP, ang dagdag na storya, Boy Mata sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Basta Morning, Henry M. Sige, o i-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan ta po ngunya na alda, ngunya na oras na ini. Happy birthday po kay Dr. Mirna Lanozo. Diyan po sa Barangay Cruzada, ha? Sabi po ni Manay Merly Caceres. Happy birthday po, madam. Ha? Mirna Lanoso. Yan. Happy birthday. Regards po kay Sir Boy. Ha? Morning tabi sa Indong Familia na padagos na nakatutok digdi po sa tuya na programa. Good morning sa mga kay Chit ate. Good morning daw sa pamilya ate ng Istanza. Advance happy 50th birthday kay Georgie ate ng Anunang Humapon. Elisa Fajardo, maray na aga po sa Gabos. God bless po. Marilyn Bueno from Bagong Bayan, Daraga Albay. Alwin Lianaresas Bea. Good morning. Good morning daw sa sabi ni Samson Gubaton. Good morning sa Familia Gubaton, Familia del Castillo, always permi nakatutok sa DCGB News. Yes, salamat po, bossing. Number 1 talaga. Good morning kay Marites Nueca, ha? Idol Henry, pabati po sa mga taga-Pawa, especially sa Nueca family. Trilles family, God bless. Lid Buatiwat, good morning po. Jo Ayala Bron, sabi niya good morning. Chapuring Almilia, maray na aga po. Good morning from Karamuran, Catanduanes, si Marie Gray San Juan. Yan, ha? Lydia Bisonia, good morning, tabi. Yan po ang satuya na mga greetings mo niyan. Tingnan natin sa iba pang mga birthday greetings in the morning. Ngunyan pong Lunes. Happy birthday po kay Neil Quinto ng Pag-asa Daraga Albay from Ta Milet Robrigado. Kay puhan na talagang ibalik sa dati ang school calendar na pag-Abril Buda Mayo oras na kibakasyon. Ilingan ang perwisyo kan kadit suspendido. Yan, sabi tayo baga. Good morning, pakigreet. Belated happy birthday sa tugang kong si Elio Nieva. More birthdays to come from Manay Biol Capos, Libod, Kamalig Albay. Mayroon pa ba? Mayroon pa. Alright, sandali lang ito, sandali lang. Good morning, Henry M. Okay. Okay. Good morning, Henry M. Happy birthday po sa kuyang... Ay, wala so pangaran ni sister mo. Happy birthday to my sister from Lenny.
Wala so pangaran ni sister mo pakitext po giraray, ha? Pakitext po giraray. Okay na? Wala na. Okay na. Baka may pahabol pa. Good morning kay Jonas Rosal, amigo. Maray na agad tabi isa sa imo. Wala na. Bakas nasa message kita ki. Good morning kay Atinits Mansanilio. Yan, ha. Good morning tabi Atinits, mabuhay. Kay Noel Manalo. Good morning amigo. Dengon yan migo magpaparad. An auto talaga dapat medyo naka-aircon. Maluya. Latasong pilisinod. Parang pigtataram kang lalaking ini, oh. Tungkol sa mga auto na tinted na kung ano-ano nasa isip mo. Okay? O bueno. O yun na. Wala na. Ay, may pahabol na saro. Happy birthday kay ate ko, Edna Riliera. Yan, ha? Happy birthday nga kay ate ko, Edna Riliera. Happy birthday. Okay? Okay na ba? Okay na ba tayo? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sige, oy, uri pa may saro pa, madali lang, ha. Good morning kay Kuya, oy, Nongs, amigo. Maray na agad tabi, Kuya Nongs, ng Nongs Meat Shop. Yan, ha. May halo-halo ka dyan, pare. Ikaw nga, amigo. Paano, lumog ka nga sa freezer, pwede. Pag baka, amigo, makaisip ka naman kipig-apod na frozen halo-halo. Ibig ba gani? Solo halo, frozen, tapos pag binakal mo, di, tunawon mo na sana. Solve ka na. Adi, isa nun makaisip ka na frozen halo-halo, adi. Imbes na ice cream mo, frozen halo-halo, adi. Gano'n man ang gad pwede. Pwede. Gano'n man ang gad pwede, amigo, Good morning, Tabi. Okay na? Okay na, wala na? Wala na. Alright. O sige ha, wala na. Ay, ba't sandali, uni? May pahabol. Happy birthday po kay Papa. To our beloved Papa. Yan, ha? Rene. Papa Rene. Yan. Hali po kay Aya. Nene kay Jomar from your apo Ivy. Yan. Happy birthday po. 59th birthday daw. Ngunyan tabing aldaw. Okay. Sige. Yan, Tabi. Mga tugang ang latest na mga greetings. Good morning, Tabi. Amigong Dods Grulyo. Yan, ha. Amigong Dods. Maray na aga po sa imo. Happy birthday. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman in the morning. Sabi digdi, ang pagbubukas daw ki email sa harong, asin pagtrabaho, dawa na Sabado asin Domingo, maraot da tabi sa satuyang salod. Nyan. Kay Rakmiman pala. Kay Rakmiman, mga taga-media tabi deng oras yan. Aram doon nindo ng pagbukas da kang email sa harong asin pagtrabaho manin Sabado asin Domingo maraot sa salod. San kausa da tabi sigon sa pag-aadal iyan da tabi mga tugang kausa kan insomnia, fatigue, anxiety, pangungulog kipayo, pagkulog kitulak asin iba pa dahil sa makabagong teknolohiya na ini kung saan nabilog da tabi ang ideya kan pagiging always on sa gabos nagigibuhon gamit ang gadget na pwedeng mag-email asin iba pa na iyo ang rason kunyata nakadagdag sa pressure kan mga empleyado para magtrabaho dawa lampas na ini sa sendang normal na working hours. Sigon sa pag-aadal,
inobserbaran ang 57,000 na katawo. Layo ang nagpatunay na sobra databe sa kabanga na partisipantes kay ni ang nagatrabaho na luwas sa indang opisina, alagad lampas man ini sa indang normal na working hours. Alagad na discovery man kan German researchers na bako lang ini ang pwede ninda na ma-experiencehan na kamatian, pwede man sindang makamati kan pig-apod na muscular problem as in cardiovascular issue. Kaya dapat na mas maigpit ang mga tao sa patakaran na pugulan ang kada empleyado na darahon ang trabaho sa saindang harong. Iyo mananggad ade, iyo mananggad totoo yan. Kung na-stress ka pag Sabado asin Domingo na nagtrabaho pa, pwedeng maglangkawan sa imong sugar asin magkaigwanin diabetes. Sasabutan mo tabi, Chief Ramir ang gusutang sabi yun. Iyan po ang mga dagdag na kaaraman. Mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Good morning, Databi. Happy birthday kay Nora Bilyen Vergara dyan sa Cagraray, Albay. Yan, ha? Sige. Good morning. Sabi ni Dods, pakigreet nga Tabi. Happy birthday kay Nora Bilyen Vergara sa Cagraray, Bakakay, Albay. Okay na. Ang mga balita, susunod na. Mga tugang sa Morning Hirit. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude, celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m. Holy Mass at 3 p.m. to be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, Merienda Cena, and the Jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind, the St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura.
Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras po alas 6:01. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, klase sa gabos na level sa pampubliko asin pribadong eskwelahan asin graduate school sa probinsya Canalbay suspendido. Ngunyan aldaw Abril 22 susog sa PDRMC APSIMO Advisory 5 2024. Meeting kan Public Safety Office sa Legazpi asin to the officers LGU asin City Tourism Office Laos alas 2 nin hapon para to karon ang preparasyon sa paaboto na aktibidad sa lado national. Dangerous Heat Index posibleng mamamatian sa 16 na lugar sa Albay o kaya ang ngunyan aldaw sigon sa Pag-asa. Malacanang sinugo kan mga ahensya de gobyerno asin LGU na suportaran ang National Crime Prevention Month. Ombudsman ipinag-orden ang pagsangatin kasong graft sa dating Department of Agriculture Undersecretary asin dating BFAR Director. Sa ibang nasyon, Ukraine asin Russia, nagpaura ng drone attacks asin missiles sa kada saro. Business news, gasolina, maumento din diit, diesel asin kerosene, may rollback sa aga, Abril 23. Health news, 99% kan paros na pigahango sa kinaban, maati o unhealthy sigon sa mga health experts. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado nasyonal. Suspendido ang klase. Ngunyan na aldaw Abril 22 sa gabos na level, mapampubliko o pribadong eskwelahan. Kasabay ang graduate school sa probinsya Canalbay. Sa PDRMC APSIMO Advisory 5 2024 na pirmado ni Gobernador Grex Lagman, maigpit na implementasyon kan kasuguan dahilan sa piglaoman na high temperature asin high index, partikular sa oras na alas 10 nin aga, sagkod alas 2 nin hapon. Sinabi ni sa abiso na pwedeng magresulta ang matinding init sa heat-related illnesses as in medical emergencies, lalo na sa poorly ventilated environment. Katakod kaya ni bisuhan naman ang mga school heads na mag-implementar kang alternate learning modalities para sa primary as in secondary, mantang online classes para sa tertiary as in postgraduate school. Pigabisuhan man ang publiko na likayan ang unnecessary outdoor activities dahilan kan sitwasyon kang panahon. Apera kaya pigpasiguro man sa gabos na city as in municipal disaster risk reduction offices and availability kan medical teams as in ambulances para sa mas marikas na pagresponde sa heat-related contingencies as in emergencies. Laos ang naka-schedule na meeting kan Public Safety Office o PSO Legazpi kaibahan ang mga tricycle operators and drivers association o TODA officers. LGU Legazpi asin ang City Tourism Office ngunyan aldaw alas 2 hapon sa ibalong Centrum for Recreation kan Barangay Bitano Legazpi City. Paan paghuron gigibuhon bilang preparasyon sa paabot na aktibidades sa syudad araw kan Palarong Bicol 2024 ang National Convention kan Philippine Coast Guard, Auxiliary na Agriculture Convention and Grand Maritime Procession asin kadakol pang iba. Sigon kay Legazpi City PSO Chief Retired Colonel Rules Guerra, minaot niya na makahuron ang mga official kan tricycle para iperumdum digdi ang dapat nagibuhon tanganing maibitaran ang mga reklamo kan mga commuters o pasahero asin para maprotektaran ang sa endang sektor. Saro sa mga tutukaron ang reklamo kan mga pasahero, yang kontrata system o ang dialogo na kinasarayan kan mga tricycle drivers araw kan bahala kanatabi
kapag hinapot kan pasahero kun pera ani babaya digdi. Yan talaga ang dudunan natin sa kwan. Kasi ang pipilitin sana ng natin tanggalin yung dialogo na pag nagapot ang pasahero, ang isisimbag ng tricycle driver, bahala ka na tabi. Yan. Saro yan sa mga tinatawag na dialogo na dapat mawara. Sinabi ni Esguerra na inimbitaran niya si City Tourism Officer Agapita Pacres para ilatag ang mga best practices na dapat sunodon kan mga tricycle. Inimbitaran man ang pagroro ng LG Legazpi tangani na magtaunin mga estratehiya kung paano mayon sistema sa sektor kan transportasyon. Katakod kay ni, piging ganyan ni Esguerra ang gabos na mga parada officer sa syudad na magkatindir sa nasabing pagroron. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Budget kan gobyerno nasyonal sa educational assistance sufficiente ngunyan. Detalye kang report kay Al Armario. Sufficiente ang budget ngunyan kan gobyerno nasyonal para sa mga educational assistance sa mga college students pati na senior high school. Sinabi ni Congressman Attorney Jill Bungalon kan ako Bicol, Vice Chairman kan Committee on Appropriation, na daing rason ang mga estudyante lalo na sa mga public school na daing magpakatapos kan pag-adal dahil yaon ang ayuda kan gobyerno. Bako na magabat masyado sa lado kan mga magurang basta magdesider sana ang mga estudyante. Parte ini sa pangaturugan kan gobyerno na at least sa sarong pamilya may magpakatapos lamang na aki sa kolehiyo. Laoma na ang asistensya na yan sa malaog na school year dahil sufficiente ang budget na inalokar kan gobyerno nasyonal para sa educational assistance. Sabi yan ni Congressman Attorney Jill Bungalon kanako Bicol. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta na kulang posibilidad na maglangkaw ang kaso ng rabies sa palibot dahil sa sobrang init kang panahon. Sa programang Radyo Klinika sa DCGB, sinabi ni Dr. Emmanuel Estipona ang pamayok kang Legazpi City Veterinary Office na nagiging maisog lalo na kung gutom asin nagrelibong ang payokan mga ayam dahil sobrang init kang panahon kung kaya dakol digdi ang mga magruluwas asin magbabalaw-bagaw sa palibot. Sinabi pa niya na ang ayam may limitadong sweat glands kung kaya dapat ini ma-expose sa sobrang init kang panahon asin dain na dapat nagluluwas sa oras na alas 8 sagkod alas 5 nin hapon alagad makalikay sa init hali man o para makalikay sa init hali saldang kanalaw. Matatandaan na sa primerong quarter kan taon 2024 sarong albay sa may pinakhalangkaw na kaso ng rabies anom na digda ang naideklarar na nagadaan. Katakod kay din ang apudan si Dr. Estipona sa mga pet owners na maging responsable sa indang atama na hayop pabakunahan ang mga inikontra sa rabies asin dain na pagpabayaan pang maglangkaw o magbalaw-bagaw sa palibot para dain na magkakagat. Report, hali po dyan sa lawas, Local Task Force Quarry sa Ginobatan. May meeting o niyan kay Base Mayor Chino Garcia. Report, hali kay Jimmy Nasalita. Ni mitingon ko niyan aldaw ni Mayor Chino Garcia digdi sa Ginobatan ang local task force na pinagbilog digdi kung sainan katuyuan kay ni magserbing counter-checking sa mga task force ka na probinsya na sigon sa mga lokal na opisyal sa digdi sa Ginobatan Turuson ang pagbantay sa mga checkpoint dakulon man giraray mga nadidiscovery digdi sa pamitisan ka na bulkan ka na mga lokal na opisyal lalo na kana duwang miyembro kan Sangguniang Bayan, kagawad Babanyaga, Chairman Committee on Public Safety, kagawad Joe Lightingson, Chairman Committee on Environment, kung sainan mga trucks nagharakot nin mga aggregates hali sa quarry site, ipinagluluwas, nagbibiryahe, dainin mga delivery receipt na pa dakulaw na kahaputan na tatar lusot-lusot ini sa mga checkpoint ka na probinsya, asin dahi manin mga naho-hold o nasita. Susog digdi may mga pang-irarom ng understanding sa mga bantay kung kaya lusot-lusot na ang mga ini dahil na mga
paghihigpit kung kaya sigon kay Mayor Chino Garcia iditrinsiran niya sa pagbantay digdi sa pamitisan kan Bulkanan local task force na pinagbilog kan ginubatan dapat ay matintaranan mga ini asin day magpatinag sa braso-braso kan mga poderosong mga operator sa quarry kung saan aldaw banggina ang operasyon kan mga ini digdi sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Mga tugang, Bareta Giraray sa lado lokal, kasabay ang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Nasa 1,200 na mga agriculture and biosystem engineers ang maabot digdi sa syudad kan Legazpi ngunya na aldaw Abril 22, 2024. Inita digdi sa Legazpi City gigibuhon ang National Convention kan Philippine Society of Agriculture and Biosystem Engineers o PSAB sarong non-government as in professional organization na human ang nagtutuwang sa gobyerno pag-abot sa food security as in pagpapauswag kan sektor nin agrikultura. Sigun ki Ricardo Dino, Vice President kanasabi ng organisasyon, kasabay kan sa indang grupo na maabot digdi sa Legazpi. Biglalauman man ang presensya nagkaperang mga halangkaw na opisyal. Biglalauman mag-abot si Senador Cynthia Villar, Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, DA Bicol Regional Director Rodel Tornilla, Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, asin iba pang mga opisyal. Igibuhon ang nasabi ng pagtiripon sa Legazpi City Convention Center puon ngunyan daw sundo sa Abril 25. Dagdag na barata, Joshua Pino, DCGB. City Health Office kan Tabaco nahaadit sa mga kaso ng suicide sa syudad. Report hali kay Jomar Bien. Makahadit ang bilang kan kaso ng suicide di sa syudad kan Tabaco. Ini ang inako ni City Health Officer Dr. Audwin Asada sa pagkikipag-ulay sa DCGB News. Sinabi ni Asada na kung mapadapit sa ibang mga kailangan na halos kontrolado kang City Health Unit ang mga kasong ini. Alagad ang saro sa indang nanunutaran ang surunod-sunod na kaso ng suicide sa syudad. Sinipaman sa iyang sinabi na pinag-asikaso naman ini kang Mental Health Office kang City Health Unit kan syudad kan Tabaco. Sa nakalisa ng tulong simana, tulong kaso ng suicide ang na-record kan DCGB News digdi sa syudad kan Tabaco. Saro digdi ang senior citizen saro man na nasa 40 anyos ang edad, asin ang pinakaultimo kasudma sarong 21 anyos na soltero na nagkakaigwaman in problema na pinagahampang na susog sa pamilya, posibleng iyon naging kausa kan pag-suicide kan sa indang haki. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 15. Makalipas ang alas 6 ng morning, magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. K2D Kito ko Christopher ko K2D Christopher ko Servisyo ko sa segundo distrito. Sarong simpleng tawo, nag-agi sa pagtiyos, aktibo sa pagtabang. Asin kada ko lang nagibo, totoong makatawo, kada ko lang napatunayan. Yan ang idol ko, maski wala sa pwesto, sa pagtabang ay alisto. May mga konkretong mga plano, asin programa sa mga albayano. Bukun pa
ka ito. Subukta na serbisyong ko, ang idol ko sa segundo distrito. Tito ko! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Para sa mga malayo nang narating o papunta pa lang, heto ang tibay na kasama mo. Tanduay, world's #1 rum. Matagal nang kasama ng mga Pinoy sa pagsubok at panalo. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, tibay Tanduay. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta, posibleng mairehistro sa 16 na lugar sa nasyon ang delikadong level kang heat index o namamatean na init ngunyan ng Lunes. Base sa ultimong monitoring kan Pag-asa, DOST, pigalaoman na mapakol sa 45 degrees Celsius ang heat index sa Rojas City, Capiz, 44 degrees Celsius sa Puerto Princesa, asin Aborlan, Palawan, magin sa Giwan, Eastern Samar. Nasa 43 o 43 degrees man ang posibleng mamatian sa Dagupan City, Pangasinan, asin Catarma, Northern Samar. Mantang 42 degrees Celsius sa Metro Manila, Bacnutan, La Union, Apare, asin Tugigaraw. Sa Cagayan, Sangli Point sa Cavite, Abulog, Tanawan, Batangas, sa San Jose, Occidental Mindoro, Pilica, Marinas Sur, Iloilo City, asin Dumangas, Iloilo. Ang dangerous heat index para nasa pagultanan kan 42 degrees Celsius, sagkod 51 degrees Celsius na pwedeng magdara din grabing kapagalan, heat cramps, asin heat stroke sa tao. Sinugo mga tugang kan Office of the President ang gabos na ahensya sa national government na suportaran asin makipagtamangan sa implementasyon kan 2024 National Crime Prevention Month o NCPP. Inisigon sa pinirmahan na Memorandum Circular number 46 kan Abril 18 na Executive Secretary Lucas Bersamin. Base sa circular, kinakaipuhan na suportaran kan gabos na ahensya ng gobyerno asin instrumentalities man ang lokal na gobyerno sa NCPP kang Department of the Interior and Local Government o DILG para masiguro ang pagiging matrayumpo kan programa. Magigiramduman na kan Pebrero 22 isinumiter kan DILG kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong pagpasar sa 2024 NCPP na may kamautan na magtaon in cross-cutting strategies to further foster safe communities, protect the rights of Filipinos, and reduce prevalence of criminal activities in the country na nakalinyada sa Philippine Development Plan 2023-2028. Pigdisignar man kan Malacanang ang National Police Commission o NAPOLCOM bilang panginot na ahensya sa implementasyon kang NCPP. Nakapalaman pa sa circular na ang mga kinakaipo na pagpundok dapat singilon kontra sa pinapautob na tagamang pundo kang kanya-kanyang ahensya asin LGU na magpapararom sa magkanigong lay, polisiya asin regulasyon. Ipinagorden mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tulong ahensya ng gobyerno na halio na ang non-tariff barriers sa importasyon kan mga produktong agrikultura para masiguro ang supply asin masimbangan ang panago sa pagtaas kang presyo ng mga lokal na barakalon. Serarom kan Administrative Order number 20 na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Sinugo ang Department of Agriculture o DA
Department of Trade and Industry o DTI as in ang Department of Finance o DOF na halion ang mga nakakaulang para sa mga dai pagbubuwisan ng mga produkto as in gibuhon na simple ang proseso as in polisiya para sa importasyon kan mga produkto as in agrikultura. Sa pagi kan direktiba gigibuhon ang simple ang mga proseso sa pagkuanin lisensya kan importer. Mabawasan ang processing time kan aplikasyon as in exempt ang mga lisensyadong trader sa pagsumiter nin mga registration requirements. Sinugo man kan Bureau of Customs na prioridad ang pagdiskarga as in pagpaluwas nin imported agricultural products susog sa mga nakapalaman sa provision kan Customs Modernization and Tariff Act o CMTA. Nakapalaman man sa Executive Order 20 na sa giraray, buhayon ang surveillance team kan gobyerno para mag-monitor o para sa pag-monitor kan importasyon as in distribusyon kan mga imported na agricultural products as in mapugulan ang manipulasyon kan presyo as in iba pang klase nin bentahe kan mga negosyante. Kaibahan sa mga makumpuesto kan surveillance team iyo anhali sa DA, DTI, Bureau of Customs, Philippine Competition Commission o PCC, Department of the Interior and Local Government, Department of Justice, National Bureau of Investigation as in Philippine National Police, sinugo man kan Malacanang ang DA, DTI, DOF, BOC as in Sugar Regulatory Administration na magbilog nin regulasyon para sa implementasyon kan Executive Order number 20. Inaprobaran mga tugang kan Office of the Ombudsman ang filing nin graft charges kontra sa duwang dating opisyal kan Department of Agriculture ay kinaraman sa pigasabing anomalya sa 2028 contract para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Integrated Marine Environment Monitoring System o Project 2 o PHILO Project. Sa sarong resolusyon na inaprobaran ni Ombudsman Samuel Martires, kakasuhan si the DA Undersecretary for Fisheries Eduardo Gonguna as in former BFAR National Director Demosthenes Escoto. Si Gonguna as in Escoto sa sangatan nin 2 counts o napagsuhay sa Section 3E kang Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, sarong count in violation sa Section 3G as in Republic Act 3019 as in sarong count in violation Section 3J o Republic Act 3019. Ipinag-order man na kasuhan sa Anti-Graft Court si Simon Tucker kang SRT Marine System Solutions Limited mantang ibinasura man kan OMB ang reklamo kontra kay dating Assistant Secretary Hansel Didulo as in Richard Hurd kan SRT for lack of probable cause. Mantang ang pagsangatin kaso pirekomendar ni Graft Investigation and Prosecution Officer 2 Cesar Tirol II. Mga tugang sa giraray na tinawan ni Linaw kang liderato kan Armed Forces of the Philippines o EFP na daing kinaraman sa balikatan 2024 ang pigigibong pag-atake kan China sa West Philippine Sea o sa mga pigigibong pag-atake kang China sa West Philippine Sea o WPS. Sigon kay EFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, nan balikatan 2024 sarong taon na joint military exercise sa pagultanan kan mga soldado sa na Amerikano asin mga Pilipino alagad magakaigwanin mga observers gikan sa iba-ibang nasyon. Sinabi ni Padilla na kamabutan ka na sabing joint military exercise na pagkusugon pang ang defense capabilities asin alyansa kan duwang nasyon. Sinabi niyang daing pinapatutukan na anuman na nasyon ang balikatan exercise. Mientras sa tinawanin do ni Padilla na kada taon may kakaiba sa mga pigigibong balikatan exercises ni dahil nag-evolve ang tactical sagkod sa operational level of war. Target kan Pilipinas in America na magpakusog ang interoperability kan duwang puwersa armadas. Pakusugon ang alyansa asin iba pang mapararom ang regional security cooperation.
Sinabi niyang ang balikatan nagpapakusog din combat readiness as in interoperability sa mga treaty allies. Mientras na kinumpirmar kan Armed Forces of the Philippines ang 14 na mga nasyon na makikisumaro para maging observer. Sigon sa AFP, ang mga nasyon na makikisumaro bilang mga observers ang Brunei, Canada, France, Germany, India, Indonesia, Japan, Malaysia, New Zealand, Singapore, South Korea, Thailand, United Kingdom, as in Vietnam. Pigkakarkulong nasa 16,000 ang magiging partisipante sa Balikatan 2020 na mapon ngunya na aldaw Abril 22 sagod sa Mayo 10, 2024. Ipinahayag kang AFP na pera sa mga soldados na Pilipino as in Amerikano makikisumaro man ang Australian Defence Force sa gigibo na Joint Sail Maneuver as in kainot-inoting pagkakataon mapartisipar man ang French Navy. Oras Pilipinas, alas 6:26 nin pagkaaga. Magbabalik kami para sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Cali, Cali, pop up, Bobby Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, set up. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Camille Prats Yambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Daog kamo kang manoko. Bukas na ang John Muir Rotisserie Chicken, ang malinamnam na lechon manok na talagang daog kay ni ang manok mo. Dahil imported as in natural herb ang ingredients, as in eco-friendly pa ang packaging kay ni. For only 295 pesos, igwa ka na bilog na lechon manok na talaga namang babalik-balikan mo. May bonus rice pa. Hep hep hep, kung kulang ang budget, pwede man mag half lechon manok sana. Sain ka pa, digdi ka na sa John Muir Rotisserie Chicken. Masiram na, nakakatabang ka pa sa kapalibutan dahil eco-friendly ang packaging kay ni. Ano pang pighahalat mo? Magduman ka na sa John Muir Rotisserie Chicken sa Alegre Street, Barangay Tulatula, Legazpi City. Mus na, tanganing manamitan mo ang siram na dai mo pa natatanaan. For orders, please visit John Muir Rotisserie Facebook page or call 0961-545-5345. GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa ibang nasyon naglansar po nin drone attacks on Ukraine sa walong rehiyon kang Russia as in pinuntirya kay ni an fuel depot as in power substations as in fuel storage facility sigon kay Smolensk Regional Governor
Vasily Anokin inatake kan Ukraine and fuel as in energy facility kan Kurdimovsky district alagad napugulan man ini kan air defense kang Russia. Sinabi man kan gobernador kan southwestern region of Bryansk na si Alexander Bogomaz na nagkaigwaman sindanin ninsulo sa sarong energy infrastructure facility matapos pabagsakon ang Ukrainian AUV. Dahil man nagpaudyan ang Russia dahil inatake man kay ni ang Ukrainian 7 missile sigon sa official kan Ukrainian Air Force. Base sa report ni Governor Olive Keeper Odessa region, naging dahilan ini kan pagkaraot kan nagkaperang infrastructure sa lugar. Business News. Mga tugang nakaarong nga daw ang posible una magkaigwanin rollback ang diesel asin kerosene sa agang Martes, efektibo alas 6 nin aga, pero mas diit o may diit na aumento sa presyo kan gasolina. Sigon sa Department of Energy, magkakawat nin 80 sentimos sa kod 1.20 ang bawas sa presyo kan litro kan diesel, mantang 90 sa kod 1.20 man ang rollback sa presyo kan kada litro nin kerosene. Mantangan gasolina, may diit na aumento nagkakawat nin 30 sentimos sagkod 60 sentimos kada litro. Sa iyang pahayag, sinabi ni Department of Energy Assistant Director Rodela Romero na ang pag-atake kan Iran sa Israel ang piguturo na kausa kan paghiro kan presyo nin produktong petrolyo sa kinaban. Ikaduwang rason kan dagdag bawas iyo ang pagbaba kan konsumo kan darakulang nasyon araw kan China asin Estados Unidos. Aramon ta daw mga tugang ang bareta may kinaraman sa 99% daw kan paros na pigahango sa kinaban, mati o unhealthy sigon sa mga health experts. News Director Mar de la Cruz sa istorya para sa health news na yan. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Killer o nakakagana ng air pollution. Yan ang tinawanin doon ka mga health experts sa kinaban. Pahayag kan World Health Organization Philippines yan ang sinabi na 99% kan pigahangos kan mga tao sa kinaban unhealthy o bako malinig na paros. Inabisyon ng WHO Philippines ang publiko na aramon ang diretso para sa clean air o klamaron ang diretso para sa clean air ngunyan na asin dagdag pa ka mga eksperto na may diretso ang lambang individual sa sarong ligtas sa sindikalidad na pangataman as in zero discrimination. Diretso man kang kada sarong na magkagawa ng privacy as in confidentiality, as in information manangod sa consent, as in informed consent. Bodily autonomy and integrity as in ang magdesisyon manangod sa sariling salud. Health News from Newsbase, Mardila, Day Niba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa, DOST, kay ba po si Ariel Samodyo sa kamugtakan kang panahon. Maray na aga po para po sa situyang weather forecast ngayon na Lunes. Nakaka-apekto naman sa Southern Mindanao ang extension o trough kang low pressure area, samantalang ridge o extension man kang high pressure area ang nakakaabot man sa may eastern section kang Northern Luzon. Hindi man sa Kabikulan, sa maghapon nilalawan pa man ang mainit na panahon, alagad niya pa man ang tsansa ng mga pulo-pulong pag-uran o pagkikilat pag naguldo lalo na sa hapon o sa Banggi. Daraman yan kan mga localized thunderstorms. Maluya sa kudsa moderatong doros na halis sa sirangan ano matian na may banayad sa kudsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Ang nilalauman na agwat kan temperatura sa maghapon poon 23 hanggang 34 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:28 din aga, masuldo pa sa alas 5:59 din hapon. Alin sa DOST Pag-asa, Ariel Samodyo. Mga tugang sa inyong nadangog ang detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan pangaldaw nin Lunes. Sinurat po yan ni News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran asin Shara Leron. Sharing man si Russell Cortez sa inyong nadangog ang DCGB Bareta alas 6 o GB News Express. Masunod na ang iba pang istorya sa morning hearing. Makalipas lang kan mga patarastas.
GB News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Masi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw ni Lunes. Kumusta ka mo dyan? Mga tugang, sandali lang. Siguradohon ta mo na yun ni Jingta. May abunaran tayo ni. 6:35 na. Digdi po mga tugang sa Morning Hirit asin po sa DCGB para duman sa may mga helang sa atay. Boda tabi sa mga liver lovers natin dyan. Ang mga helang sa atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung day ka mo magbabago, asin tanganing mogmang atay, kay puwampong sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant ng probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapagulan ang bawasan ng danyos kang atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom mo day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule or aldaw. Para daing tama ang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga butika, piling butika nationwide. Okay? Iyon tabi, ha? Good morning nga pala kay Dr. Mirna Lanoso. Happy birthday po, madam. Happy birthday po, madam. Si Isay daw ining sarong mister. Ay, talaga na. Tago na ako, minister. Motor na naging gapo pa na problema kung paano ito kiagom na ang brand new na motor ginanahan alat nga na. Dahil man gayud kiba ini, yung man sanay de. Dahil man kiba. Joshua? Dahil man kiba, kaya sarap man sanay ng gana, di ba? Sarap man sanay ng ganang ini. Pera ng gana? Dakol? Dakol sinda? Opo. Anak na napuputol pindotang una bago ka magkuhan, bago magdraw. Dakol sinda? Oo. Dakol? Po. Mga pera? More than one. Matana ka. Diaram na kung sa init. More than. Sa to, sana. Nag-intra sa raffle. Opo. Tapos, guminana. Gumaya lang, they expect. Pag nag-load ka ba ganyan, automatic. Pag nagbayad ka, automatic may ticket. Pag naglaog ka dyan sa sarong lugar, may bayad. Oo. Automatic, may kasabay ka sa raffle. Oo. Guminana. Bigla uman.
Paggana niya, di, may motor siya. Po. Ang problema niya, kung paano niya istorya kay Agom, yan kung sinalang mo, natig, binakal ko. Paraloya. Ano nang kanegoan man na, natig, binakal. Aray ko. Wala ka ngayon intrigue. Wala Ano? ngayon intrigue kapag kabanggi. May pambakal ka. Ah? Wala ngayon intrigue kapag kabanggi. May pambakal ka. Yun, matakuton mo mag-orientar dyan. Adi, at kahit ito baga, may raffle dyan na auto. Kahit ito, di ba? Kung kumana ka mananggad, paano pagpaliwanag mo, nanggana ka? Gom, nanggana nga ito sa raffle. Sain. Basta may raffle. Ano? Yung mananggad, adi. Paano pagpaliwanag daw, adi? Sabay ko na gumugman ako. Doon ka pangyayag dumanggiraray. Salbatan ang pangyari. Alat, yung man ang ganda, no? Gari-mari man na pag-urunan tayo ni sa, kuwan, duman sa alas 3 tang programa, di. Yung man ang ganda. Yung man ang ganda, eh. Sige daw, ano nangyari? Buha. Oo. Sisay daw ining mister. Oo. Motor na. Naging gapo pa. Oo. Na problema ngunyan. Oo. Kung paanong itutuga ki Agom. Oo. Nang brand yung motor. Oo. Ginanahan sa rapol sa lugar nin maimat-imat. Ah, di pwedeng convertible to kasi yan. Day man pwede. Dapat ko tayo na isusyon ta. Isusyon ta. Nata. Oo. Ano nangyari? Dapat pa nag-convert sa cash. Sada ko lang ma-aksidente. Yung alaga, yung mananggad ano? Paano mo mananggad explain? O sige, ang pig-upload kang sa gobyerno baga? Sa gobyerno. Ikaw kipig-upload na unexplained wealth. Diba? Halimbawa nga kung empleyado kang gobyerno, elected official ka, dati man araw ka ng kamugtakan mo, bigla kang yuminaman noon, nagkaigwa ka nga kim mahalo na auto, nagkaigwa ka ngayang mahalo na harong, naging matindi na ang buhay mo, matindi na ang gamit mo. Kanapod kaan, kung day mo ma-justify sa gobyerno, unexplained wealth iyan. Ang imo, di parestro sa ibang pangarap. Basan mapag-aalon pag-explikaran ng Agom? Correct. Sa totoo lang, so bako yung enda kung confirm kung pabor ka na sa ko si Noel na Manalo. Buda ano siya dang pwedeng ang pag-explicar sa diyan pati wala diyan ka process. Napasalang simbag. Oh. Ano lang yun yan? Ano na? Imbis na maugmahan. Oo. Ngunyan lugod na ang problema na. Oo. Minsan na sa nangayang buhay na asaon. Oo. Karambula man ginaray ang kikalawasan. Oo. Takon iuli ngaya ini. Hapoton kon sa inhali. Oo. Paniguradong malalamuyuan. Nantig, nagkulang okay motor sa kwan. Diyan sa, madali man sa rasungkaan. Diyan sa mga tindahan kimotor, nagulog kimotor. Ano ba sa nakaan? So, resibo mo bulan-bulan, pagbayad. Dahil na paragad natin kagawin kiresibo. Ako na ba? Ako na ba natin? Kasimple man sana. Sabihan niya na naagdaman sana siya kan boss niya. Pag boss na baga ang nag-agda, dahil na pwede magsayo ma. Ay, correct. Kami kahit sa mga reporters kami. Naguli kaming maaga. Ano na, ansing nga mahali? Sugo nga kami ni BP Ariel. Sabi niya, follow up ka sa banggin ni Boss Ariel nga. Parang kayo dyan totoo na Bareta. Grabe yung follow up na mag-aga. Ay, tayo, controversial kay Asubareta. Okay, o nagkape ka na. O iyon na. O sige na, pamaho na dyan. Maray man ang suwestyon ni Noel. Maray, okay, good. At nagkakokita ngunyan kay mga maray na mga suwestyon. Hali sa mga matitibay. Hali sa mga experts. Okay. Wrong timing ang fight. Imbis na good news.
Kari ngayang tagilid palugod ang laban. Oho. Dahil man niya pwedeng dahil itumuga. Tabati ngayang agom. Garong NBI kung mag-imbestigar. Oho. Dalo palugod. Yes. Sagkod ngunyan. Dahil pa nakukuha ang premyo. Mhm. Takaw. Tabaan Ah. ang mangyari. May premyo man ko ta. Mhm. Alagad may bukol man sa naburubanggi. Didahin na sana. Oho. Tama na nga ining luma. Takon ramatiho ni Mrs. Tultugon ang alaga. Latason. Ay, nako. Ara mo Diyos kung maka-experience ka magdyan. Kumusta pala sa experience mo dyan? Mas lalong nagbalintaw. Ano? Mas lalong nagbalintaw. Mas lalong nagparaot sa pot. De ko mahap istorya sa dipisil. Okay. Dipisi lang duda. Dipisi lang mga duda. Iyo nga ni. Aha, alat ko na ta. Okay na? Aha. Joshua, DCGB. Okay. Paano paliwa? Mga matakuton man kaya ang mga raffle na araw ka na sa mga aling-alingan, nagpa-raffle. Paguli mo, enjoy yun. Nangkala nga kita, agom. Pressure cooker nga, agom. Washing machine, refrigerator. Sen ka na? Duman nga sa nagano ka naman sa almatana ka. Awinda. Pangyayari sa maabaka. O bueno. Bueno. Ano na nga na sa gibong nagkaralibo lo kan ipi-play ko na awon ni palan madaay. Ano nga na sa ipi-play ta palan? Basta yun na ito. Alat ko na. Okay. Ay, si Al. Al, good morning amigo. Apod na tabi, busing. Apod na amigo. Basta morning! Anong comment mo? Siguradoon mo sa nanaday ka madadamay digdi. Kanata nga agom taarog magkatang comment mo. Al, kan LSB. Maray na aga amigo. Long time no hira pagkaling ko namang deta ka nasin pagpasinsa ka na deta ka nasin bagta uyang kaya may kwan ano yan ano ini igwa kita ki ano pod ka yan ikaw ang mga baretang mainit sa morning hirit makalipas lang mga tugang kan mga patalastas ay wala na. Okay na yan. Ay, so. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Alright. Sige na. O, dubin, no? Hanggang talaga ngunyang garo. Hanggang sa ngunyang garo dahil pag-asa talaga na mapakarian ng puta from Manila to hali kaya ako sa Manila. From Bicol to Manila, Salbatana, bata so daradaraming sakayan, so sa aki ko na hababaon, minaragod sa nadawan sa mga lubak-lubak. Pero paglagpas mo mga tugang sa Manila, dumang ka sa North Luzon Expressway, pasiring po sa Angeles, Pampanga, Salbatanang gayon kantinampo, palumuyo nun magmaneo. Nagayon magmaneo tabi inda kung no aram na nindo yan kung sisa kamo naga South Road tabi talagang ano yan aro ka ng sitwasyon kantinamputan gusto ko lang i-share sa endo nainggit ako makainggiton ang klase kantinampo. Hello, good morning. Hello, good morning. Ay, morning, kumusta? Kuyan, tayo ka man magkalibre duman. Tayo kong sticker kan 5 alpa. Iyo man ang gada di. Kaya mahirap ito i-justify. Mahirap ano? Mapagkano? Kaya so kami bid ko, dahil nag-avail ka ito. Nag-avail? Mahinom sa nangyaso, dahil nangyaso mga toro ticket na. Ayun man ang ganda, di pwede.
Paglaog mo mananggad, paglaog mo, zero, so raffle ticket mo. Ay, di. Gusto ko lang mag-enjoy digdi. Mainom lang ako. Ano yan? Sir, ano yung ticket? Nade ko na-claim yan. Sige na, bala. Ano yan? Ticket na. Amigo, salamat, Al. Ay, may option pala. Kung malaog ka, day ka magkwaki-ticket. Gani, day ka manggana sa raffle. Okay, good. Ayos man tabi, Aldo, sa imong, suggestion. Hanggang po Ilocos or Hen, magayon ang dalano. Yung nga talaga, magayon ang tinampo. Angeles, Pampanga, tapasirin kami duman sa Clark, magayunon, so tinampo, mga tugang tabing nagkaaragyan. So hanggang pala duman sa North, magayunon dan tinampo. Nainggit sana ako. Personally, nainggit po ako sa klase kan tinampo ninda kumpara sa tinampo tadigdi sa from Manila to Bicol. Dahil ko aram kung pero pag nag-urunan ta na bagaan mga sekreto, kung nata duman magayuno ang tinampo, tigdi pa Bicol, pasiring sa Bicol Region, Quezon Province, Laguna, Quezon Province to Bicol, then to yan, hanggang duman sa Matnog Sursogon, bako tabi maragayon, mga tugang ang sitwasyon kan sa tuyang tinampo. Sige sinang reblock. Ang reblocking pati sa South Road ta, from Manila to Bicol, din napupundo. From Manila to Bicol, depo napupundo, mga tugang ang road reblocking. Sige sana ang reblocking. Taso, ano yan? So, tinampo na inot ng trinabaho, babuyo man na matapos, route na naman. Route na naman. Sige sana. Pag napasalaang sa imong auto, hababa, minatama sana ang shock. Duman mga tugang sa mga rough, mga lubak, kan mga tinampo. Okay? So yan tabian. Hanggang ngunyam palan, mantinido, mga tugang na arog ka ng sitwasyon kang tinampo. Paguna ko baga, magmaray-maray na. Kaya talaga dapat kung gusto ka mag-South Road ka permi, dapat po halangkawan sa imong auto. Pero ako okay man, So, service kan sa kuyang aki, hababa ito, mga nakakaabanti man. Kaya lang, ingat ka talaga, dakul mga tugang na lubak-lubak. Lalo na dyan sa may Quirino Highway. Ay, nako. Okay, kaya, pag-abot mi duman sa North Luzon is Inlex, no? Although kan bagan Inlex, toll, ano ba ko yan? Way, bagaya, may bayad, private yan eh. Tapos, dumana sa inutan, ay, nako, magayon noon sa indang tinampo. Alright, bueno, unikutan sa tuyang ugaring kakapuson kita ki oras, pero abang yaong kaya ako duman, nailing ko, na may time ako na maghilingkan mga international news sa online, nagrabe pala ng Dubai, nagrabe mga tugang sa baha ang Dubai. Then hindi pigi-expect na mabaha sa inda. Tawa lang nga ni disyerto. Hello? Hello. Yes. Good morning po. Sabi, sir. Ano, ma'am? Pero si Manap, naraot na ang tinampo. Atay, yung nga ni. Dahil ko masabuta. Sa sambulan, nag-ano na gilayon na gritokin na tinampo. Dahil pa, nagsasambulan. Dahil pa nga ni, si approval ka pig-repair na tulo. Dahil pa nga nagkakubrang kontraktor. Ano? Pig-repair na tulo. Iya talaga, sir. Tadigdi na isa mo ya. Sarong si Mana pa sana. Ang natulos ang tinampo. Sa impong lugar iyan, madam? Rapak na tulos. Sa impong lugar iyan? Digdi sa Pioduran. Pioduran. Oo. Yun, pagharayo ang tinampo. Garo-araw ka ng sitwasyon na di? Iya talaga, sir. Pagdakulon pagdakulon project, dakulon man ang kurap. Ay, masyado ka na. Okay. Okay na. Salamat Salamat sa pagkapod. Alright, diba? Ayan, matindi man gaton, matindi man gatong pinky na kanginot, kan Disyembre kaya, nagpa Manila kami naman. Nagpasiring sa Batangas. So tinampo ka ito, medyo malala.
Tadakol sorry blocking, tarapos na ngunyan, boda sa mga rough roads, medyo, ngunyan pigparatsingan, di ba? Ngunyan, pero yung mangyari talaga, dahil mo ma-enjoy yung pagmaneo. Hello? Yes? Hello, amigo. Dudes. Good morning, Dudes. Dudes. Morning. Morning. Sa Dubai kaya, ang diferensya duman, ang drainage system. Dahil drainage system pare? Kaya nga maluyaw na ang pagkagibo. Dahil man nga nila pag-expect na mabaha sa indata. Sinda baga? Siyempre. Disyerto, mainit. Opo. Dahil nila pag-expect. Kaya ang drainage system ninda, ang sewerage system ninda, maluya, saradit pati. Talay managuran sa inda. Iyo. Salbatan. Mismo sa barkada ko, nagkaram. Oo. Maluya kaya ngayang mga drainage system digdi. Di man nga na drainage system talaga. Ta inako na. Di man nagibusin na ta. Dahil hindi nakuha ito na forecast na. Tali man naguron sa inda, nagbabaha talaga ever since. Hindi, makiasin na nagatubod sa climate change ngayon. Oh, buda, bata, nagburog taki mga building baga sa gilid kan dagat, pig-reclaim sa dagat. Reclaim baga. Oh, garam, kaira ko, pati ang airport. Binaha, alam ka unang tubig. Galing na dagat. Pati sa mga aeroplano baga, pig-evacuar na sa mga aeroplano. Kaya dapat duman, mag-ibo na kay amphibian, ano? Iyo nga niya. Kung iyo talaga yan kara. Ba't ang ang Dubai, saro yan sa mga kwan, saro sa mga ano yan, mga lugar na ano yan, mayaman sa bilog na mundo. Mayaman. Oo. Nakabot ka na duman? Nakabot ka na duman? Maluman pa sana. Sige, okay. Good luck. Sige, bye. Diba? Iyo po. Diyan patatan, pag ururon tayan, duman mga tugang sa programa ta. Saan ha po ta? May disbentahi mampalan mga tugang ang nasyon pagmayaman noon. Ilang asinda na nakikig. Diyan sa event dito, pag irestoryahan ta. Hello? Hello. Yes. Yan ang nasyon din na maraming paggastos ka porta. Iyo migo, imagine ang mga building mo, binugtak mo sa dagat, pigparadagaan mo sa dagat. Buda. Sa mangyari. Ata na. Okay. May limitasyon mangyari. Iyo baga, may limit. Ano man talagang bagay. Pero, ang sabi nga ni Kariba, baka nga nasa sobrahan naman, nalingawan, sewerage system, so, kanal sa palibot. Ito nga ning pang mas suburbs ka dito sa Dubai ba nito? Iyo baga, so saro sa mga highest building. May plano ba itong lalagan pa ito kigari sa talibong na so papagayon talaga? Iyo nga ni. Gabi. Anyway, dakol sinang kwarta din masabutan kung saan. Padami sa minimo climate change na talaga. Ata na. Yeah. Okay, Migo. Sige, Migo. Salamat. Alright. Diyan na lang pag-irestoryahan ta iyan. Mga tugang duman sa kwanta sa takapos na kita ki oras di ano yan. Oras di peligro na naman. Mga tugang dili po sa satuya na programa. Good morning, former OFW in Dubai here. Sir Hen, ang tagiti para sa to considered heavy rain sa inda. Also naga-cloud seeding kaya sinda sa Dubai. Yan. Sige po, ta. Iyo baga di. Imagine, grabe ito. May mga relative kaya kami duman na kuan pig-arapudang ko ay grabe nga po digdi. May nagkagaradan bagang mga ano yan, mga Filipino duman. Mga tugang dailan sa kuan na yan. Ang pigbabasol ni duman kan mga ibang mga analyst tabi. So sendang halang kawuno na pig-apod na ano nga ni ito halangkaw so sendang carbon footprints diniskuter tabaga yan duman sa kwan diniskuter tabaga an duman ay de pa lang kita nagkwan ano nagsentro sige daw te diskuter ta daw sa kaya program di man na-mention anduman sa tuyang kaya program pero dito masyadong na-expound kung ano ang carbon footprints buda kon sain hali ang carbon footprint. Alang kaunon sa ina, sobra sinda mga tugang sa maximum na emission kan carbon footprints.
Sige, ika-clarify ta po yan kung ano yan na bagay na yan, ha? Alright, bueno. Mga tugang, salamat kan sa rong pagantabay. Masunod na DCGB Bareta alas 7. Mag-ingat kita ha. Mainit ngunyan. Suspendido po ang klase na face-to-face ngunyan. Tama lang nga ni sabi ni Ma'am Yet Cornelio, ngunyan pong Abril 22, walang face-to-face ang school. Ngunyan po, ni-require kami ng mga teachers, sabi no ano ito, sa pumunta sa school nila, kaming mga parents kumuha ng module activities ang mga bata. Pwede man po baga i-send online ang module kasi noon binigay ng okay. Yun sabi, okay. Sige po, follow up ko po ini ha. Tabi na pig-forward ini. Mga tugang tabi kay, ano yan, fly forward, tabi kay Ma'am Yet. Sige po, tayo pa-check ta ini ha. Thank you Ma'am Yet sa informasyon. Mga tugang, salamat. Mabalik po kita 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa